Salouche. Et putain, j'ai pas mis mes mitaines depuis tout ce temps. Donc attends, j'ai pas fini, donc en fait attendez, je mets les mitaines, Putain de bon c'est pas grave, ça permettra de se repérer un peu quand même. Voilà, Salouche, pour de vrai, cette fois-ci. Voilà. Alors voilà, on va aller se marrer avec... parce que Ondine, elle est dans le coin. Attendez, qui c'est lui? Hein? Mais c'était pas l'endroit... Attends. Tu connais Léo, c'est mon petit-fils. Il est à Joto, il s'occupe de PC. Alors moi, je m'occupe de la maison. Bon, Léo, mon petit-fils, m'a parlé d'un Pokémon avec une longue langue. Si tu as ce Pokémon, peux-tu me le montrer pour des raisons Non. purement scientifiques? Tu n'en as pas, dommage. C'est dommage. Excellent. Encore, techniquement, il y en a deux dans cette version. En fait, techniquement, Spectrum a aussi une longue langue, mais c'est pas ça qu'il veut. Mais, Ondine. Ah. Attends, quoi? Oh, c'est dans le remaster. Oh putain, à force. En fait, je confonds tous les jeux à force, en fait, avec cette connerie. Mais. Ah, tu veux dire qu'elle était dans l'arène sans qu'il y ait de piège depuis le début? Mais putain de merde! Alors, le désir de mourir, s'il vous... Bonjour. Ah, Elle mais... est pas là. Elle est bien pas là? Tu veux que je vérifie dans le wiki, ça aussi? Attends, mais non, on devrait être dans le coin, c'est quoi cette connerie furieuse? Attends. Il y avait le pélo par contre devant la reine La reine d'Azuria, oui. Attends, c'est qui lui? Attends, est-ce qu'il m'en parle lui? Eh gros cul! Je suis un super fan d'Ondine, de la reine d'Azuria. Oh, t'arrêtes, ouais, ça me valait bien le coup, tiens. Bon, il se passe rien. Attends, qu'est-ce que... Mais qu'est-ce que c'est que cette connerie? Il faut vraiment aller au bout de mon cul là pour trouver des tomates? Attends, qu'est-ce que... Ah envie de mourir. Ah les enculés. Oh, j'en peux plus. J'ai refait la manip pour échanger le Pokémon en plus en me disant retirer. Ah putain de taras. Ah non merde, il faut stocker d'abord. Putain de taras. Où allons-nous? Pourquoi vivons-nous? J'ignore de le savoir. Mais ce que j'ignore pas de le savoir... Faire des saletés dans les lieux Blic. publics, c'est mal! Oh merde! J'ai cru que c'était son kiff, j'étais en train de dire merde! À une lettre près, c'était un petit peu un commentaire sur sa vie. Oh, Paglop! Putain, mais... Ne jette pas tes papiers gras au sol parce que c'est mal. Brosse-toi les dents. Ah, je veux dire... Toi, moi, Kombaya... Ok, putain, la vache. Trio Pineur, voilà. Tartare. En gros, Ondine se trouve sur la route 25.
Parce que j'ai compris dans la solution. Ok, Au nord d'accord. de la ville. Au nord. Vers le haut, quoi. Ben, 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 c'est ce qu'on a. Mais c'est ce qu'on. Hein d'Azuria. Oui. Mais il y a combien de nord d'Azuria, bordel de merde? Qu'est-ce que c'est que tu veux que j'y en sache? Non, je veux dire, oui, Parce mais je qu'on veux dire. dit, avant de pouvoir l'affronter, il faudra aller à sa rencontre au bout de la route 25, au nord de la ville. Au moins, t'as le numéro de la route. Ouais, ok. Alors, oui. Alors. Putain, il avait une équipe équilibrée, lui, en fait. Bon, ils sont tous niveau 29, donc c'est de la merde, mais Mhm. elle était vachement équilibrée, son équipe. Bon. Je... Nord de la ville. Nord de la ville. Route 24. Route 25. Il faut aller au bout de la route 25. L'extrême bout du bout du bout du bout de l'avant. Comment je vais plus au bout que ça, exactement, là? Oh putain, je viens de comprendre une saloperie. Oh, que c'est beau. Ok, d'accord. Putain, ça y est, le jeu est vraiment cassé, zut. Mais c'est après, en fait, il faut faire quand même un truc, il faut faire la centrale. C'est une histoire, il faut faire la centrale, c'est sûr que c'est ça. J'allais au bon endroit, en fait, tout à l'heure. J'allais au bon endroit. Faut faire la centrale, faut faire la centrale. C'est sûr que c'est ça. Je sais même pas pourquoi je m'emmerde. Allez. Je viens pour explorer la grotte, ouais, alors que la grotte, t'as envie de lui dire d'aller se faire chier dessus. C'est pas genre. Ok. La morsure, c'est ce qui est le plus long de faire mal en fait. Alors, en fait, ouais, elle était bien censée être devant le carré de flotte, devant la baraque, là. En train de flirter avec quelqu'un. si Oui. j'ai bien compris. C'est ça, mais il faut faire la centrale d'abord. En gros, tu vas trop vite. Mais aussi, c'est quoi l'intérêt de pouvoir aller plus loin si c'est pour que ça marche pas, si tu vas plus loin? Non, ça c'est quand je reviendrai, ça. Je tomberai forcément dessus quand je reviendrai. Alors attends. Et j'aurai des Pokémon plus adéquats aussi. Ok, oui, et puis ce petit carré d'herbe inutile as fuck. Des Ratata. Putain de merde. Je suis ravagé du pont pépite. Montagne à cheval. Ah, mais il chante, d'accord. Cheval, là, là, là. Il descend de la montagne à cheval. Là. Alors, Urbain le montagnard. Oh, il a un nom très contradictoire. Elle descend de la montagne comme une salope. Elle descend de la montagne. Ben non, non, j'ai pas besoin de changer de Pokémon, du coup je peux spammer cascade. Pour que cascade sert à quelque chose. Ok, j'ai réussi à lui passer devant. Je vais quand même voir ce centre Pokémon parce que potentiellement là je peux vraiment y retourner. Voilà. Alors qu'est-ce qu'ils disent tous les pélos? Dehors, on voit le toit d'un très grand bâtiment. C'est la centrale. La centrale Pokémon. Non, non, un centre Pokémon est près d'une caverne. C'est super pratique ça. Ah oui, du coup c'est bon, je peux enfin ranger PC de l'or.
Stocker. Non, pas. Putain, mais merde, mais quel couillon, c'est de Léo qu'il faut. Stocker. Stocker. Retirer. Retirer. Changer de place, le bestiaux. Moi je vais te perturber. Or, voilà. Parce que non, je peux à nouveau rejouer le piaf, donc il faut pas qu'il soit en bas. Ravager de la pépite. Oui, alors, qu'est-ce que je disais? Oui, la grotte c'est toujours la même merde. Oui, c'est toujours la. Ah, il y a plus de place. T'as vu avant, tu sais, les arbres et tout, et maintenant ça existe plus la montagne, ils l'ont rapproché, il y a un déferlement de continent là. Ah, un gros éboulement. Attends, je vais la zapper après celle-là, voilà. Tu aimes les pique-niques? C'est trop cool. Ouais, mais pique-nique Ouais, toi. parfois je me pique et ensuite je me nique. Pique-nique toi. Va utiliser Floravol. Oui, je change de Pokémon. Qu'est-ce qui craint le plus entre vol, allez, oiseau. Comment ça l'entraîne? Attends, c'est type plante et vol ou c'est juste type C'est plante? type plante et vol. Bon, au moins c'est cohérent avec son nom. Oh! On mange comme des truies et on fait des miettes. C'est mortel. Je viens de comprendre en fait, celle d'avant, en fait, elle parle mal de elle, elle mange comme des truies. Attends. On mange comme Des truies, ouais. Bon, c'est surtout le fait de manger comme des truies qui me tape dans l'œil, En moi. fait, ça ressemblait vraiment à la parodie. Pas que je chantais celle-là, mais ça ressemble presque quoi. Mhm. Il y a quoi là devant cette merde là? Est-ce qu'il y a des Alors Pokémon avant elle avec était désaffectée cette centrale, mais maintenant qu'ils s'en servent, ils l'ont pas rendue plus accessible visiblement. Hein. Attends, mais du coup, il peut plus y avoir. Oh non, ça veut dire qu'il n'y a plus les lecteurs. En fait, c'est vrai qu'il n'y a pas les 3 légendaires dans le jeu. Et là, je le percute que maintenant en fait. Il peut pas y avoir les 3 oiseaux légendaires. Mais attends, comment on faisait dans l'autre jeu? Comment on faisait pour les avoir? Qu'est-ce que c'est que cette connerie? Mais pourquoi je pige que dalle? Attends, qu'est-ce qu'il dit le pélo là? Un voleur s'est introduit dans la centrale. Mais où va le monde, hein? Ouais. Je vais exploser, faut que je me défoule. Qui a cassé mon générateur? Qui? Je l'aimais tant, c'est comme mon bébé. Mais- Si j'attrape cette crapule, il aura droit à un coup canon. Attends, mais on peut pas s'occuper de la centrale non plus, mais qu'est-ce que c'est que cette connerie furieuse? Le train magnétique consomme beaucoup d'électricité. Il ne bougera pas si le nouveau générateur ne marche pas. Je trouve un walkthrough, un walkthrough. Non, mais attends, mais demande le truc quand même. Le patron de la centrale est plus loin. Attention, il est furax depuis que... Ah, d'accord, on a tout, vraiment pour le patron. a tout bousillé, son joli générateur. Attends, mais. Je collectionne les Pokémon. As-tu un trio piqueur? Non. Tu veux échanger contre un magnéton? Pas d'échange, mais... Quelqu'un a volé une partie essentielle du générateur. Sans elle, rien ne marche. Mais qui Dans les a plans volé? de rechange, cette centrale a été abandonnée il y a longtemps. On l'a relancée pour donner de l'énergie au train magnète. Mais par contre, vu qu'il n'y a pas de chemin Ok. pour rentrer, Ok, on est maintenant, tous je fais ça. ici. On raconte des trucs à Azur. Il y a un drôle de type rôde dans les environs, c'est flippant. Tu veux bien m'aider? Ben voilà, en fait, tu trigger un truc à Azuria. Est-ce que c'est ça? C'est là qu'on va surprendre Ondine, si ça se trouve? Le pélo, ouais, c'est le pélo. Avec lequel Ondine. Alors, Erin Picnic. Glork! C'est Erin, t'es debout? Tu veux m'affronter? Je ne parlerai pas, je t'attends vers la route 46. Si, À si. bientôt! Vous me saoulez, tout Ah, le temps. salut, tu voudrais bien me déglinguer lundi en 8? Bon, il est où le pélo mystérieux? Bon. On va retenter du coup, ça se trouve, elle est avec quoi. Ça m'étonnerait même pas. En fait, c'est parce qu'on n'a pas détrigger le passage. Le pignouf qui te parle là, wesh. Ah bah non, toujours pas.
Du coup, bah, Nick. Sus. Il est où? Alors, il y a un pélo à Azuria. Un pélo chelou. T'es perdu? Le Cap Nord-Est, c'est un bon endroit pour un rencard. Les filles adorent ça. Mais ça, on dirait un conseil pour trouver Ondine. Bon, bref. Il y avait une caverne ici qui abritait un Pokémon monstrueusement balèze. Quoi? Mon cherche-objet vient de sonner. Bah, c'est parce qu'on n'a pas parlé au mec qui dit que le Cap c'est un endroit pour un rencard. Je sais pas. Pourquoi tu dis? Ah, mais peut-être parce qu'en fait, c'est un. Oh! Oh! Attends, si c'est ça, d'accord, attends. Merde, attends. Alors, mets un ADN berserk dans sa poche objet. Alors quoi, tu vas pouvoir cloner Mewtwo? J'en sais rien, mais. Ah, on a sonné. Parce que ADN berserk. Vol. Ou sinon tu le transformes. Merde! Tu le carres dans un métamorphe pour en faire un Mewtwo. Peut-être, oui, ça serait une idée de génie en plus. Ça devrait même marcher, normalement, la logique voudrait. Vol. Oui, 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 c'est là que je voulais. Oui, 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 si, c'est là que je voulais. Oui, si, si, c'est là que je voulais. Oui, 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 oui. Qu'est-ce que c'est un sac? Qu'est-ce qu'un ADN berserk? Bordel de merde. Alors, monte l'attaque et rencontre. Ok, non, c'est pas ça. Donc, je vais le ranger, du coup, il me sert à rien. Parce que oui, si ça rend confus, c'est de la merde, ouais. Surtout pour moi. Ah oui, je cherche un pélo. Oh, je l'ai trouvé, c'est pour ça. Oups, pardon. Tu vas bien? Je suis occupé, pas le temps. Au revoir. Tu m'as pas vu, ok? Oh, tu m'as vu, c'est pas bon ça. Eh toi, tu oublies que tu m'as vu, ok? Allez, adieu. Adieu. Attends. Je me suis enfui avec la Virginie. T'es de Ondine. Attends, tu m'as vu. Attends. Mais oui, il va où ce Bah, con? je suppose là où il est censé flirter avec Ondine, non? Mais non, mais c'est pas lui, ça c'est un gars de la Team Rocket. C'est sûr que c'est pas juste un design recyclé comme un Non, schlag. c'est vrai. Et toi, moi, je suis de la Team Rocket, je suis de un autre pays, mais moi, je suis, mais moi super puissant. Tu sais qu'avec cet accent-là, Hmm. si c'est vraiment celui que tu lui fais qui est le bon, et ben techniquement, il est de Paldea. Et donc il peut pas être fort en fait. Parce qu'à Paldea, les mecs, ils sont aux chiottes. Si elle était énergie ici, pas bien pour les amis à moi. Ma mission c'est un secret, alors pas te dire. Mais si toi m'es gagné, c'est des... Mais putain, mais y a même pas la Team Rocket dans Paldea. C'est ça qu'ils ont prévu un truc sur le Mexique où la Team Rocket elle sera au Mexique. Sinon, j'ai l'impression qu'il fait surtout un faux accent merdique, mais... Ouais. C'est de l'honneur de te dire les secrets à moi. Alors, combat. Ouais, bon, ça va, je devrais y arriver. Yeah! Aïe, nous y est de cloapé. T'es qui toi, non? Je suis pas de la hauteur. Ok, moi les dire la secret. Parti match, il la volé moué. La planqué aussi dans l'arène Azuria. Dans l'eau, tu la cherches au milieu. Dans l'arène, ok? Tout compris? Mais toi, oublie pas moi. Team Rocket te battre. Ils viennent de Yoto, mes amis.
Et ta tête te la casse, oh oui. Qu'est dit, tu me loquettes cassée? Par toi en plus. Oh non, qu'est-ce que je dois faire, moi? Bon, attends. Acheter de l'eau. Bon, du coup, ouais, faut aller fouiller dans l'arène d'Ondine. Ouais. Avant le tour du milieu, je pense que c'est cette. Merde. Ou sinon, c'est ce truc-là. Attends, mais il m'a dit la vérité, ce gros couillon ou pas? Tu veux que je vérifie le walkthrough? S'il te plaît. Si, c'est. Non, non, j'ai rien dit, j'ai cru que j'étais tombé sur un truc. Ah, ben le voilà. Pourquoi t'es là? Toi, tu nous as dérangés? Non, en fait, le gars, il voulait se barrer depuis le début. Ça se voyait pas que j'avais un rencard? Alors laisse-moi te dire une chose. Oh, tes badges, ils viennent des arènes de Johto? Si tu en as 8, c'est que t'es pas une mauvette. Ok, viens à l'arène d'Azuria, je te lance un défi. Je suis Ondine, la championne d'Azuria. Et là, le gars, si j'arrive à retomber dessus, il va me dire putain, c'était moins une, je m'emmerdais comme un rat mort. Non, oui, c'est censé être dans la reine d'Ondine, ouais. Gloops. À l'attaque. Non. Ouais, c'est bien dans le rond au milieu, visiblement. Mais t'as pas besoin d'être dans l'eau, en fait. En gros, tu te mets sur le bord de l'eau et t'appuies sur... Je l'étais déjà ramassé alors. Tu peux bien vérifier, après tout. Je l'ai dans mes objets rares, c'est ça? Ouais, c'est ça, c'est un objet rare. Ouais, partie machine, ouais, tu l'as chopé en fait sans faire gaffe. C'est juste que comme les dialogues sont trop rapides. Ouais, c'est allé tellement vite que t'as pas vu. Je nage trop bien. Ça t'énerve? Brianna la nageuse, wesh. Oh, mais va te chier. Ouais, ouais, on se fait du sushi, ça se passe de commentaires. Oh, impressionnant. Ne crâne pas trop. Ondine va te faire mal. Non, pas du tout. Ou sinon, c'est un sous-entendu sexuel, tu sais. Genre, ah, mais c'est pour ça qu'elle m'a fait mal. Désolé d'avoir été absente. On y va? T'es censé être faible à ça, parce que t'es haut et psy normalement. Donc ça devrait te faire mal. Putain, pourquoi t'es neutre? Ouais, oh, c'est résistant au télé, peut-être? Non, en plus. Y a aucune bonne raison qu'il y ait pas de...
Vous êtes à l'époque, il est pas encore de type 6, ce qui est complètement con. Donc c'est un Pokémono qui est connu pour utiliser des attaques de type 6, mais c'est complètement débile qui du coup il n'est pas le type. Mhm. Ok, t'as gagné. Je vais nager tranquillement. Bon, du Ah, mais non, mais c'est rien, le truc. tu peux la prendre par derrière. J'essaye. Putain, je vais péter un câble. Je t'attendais, toi. Tu as peut-être des badges de Johto, mais tu vas quand même te prendre une sacrée raclée. Mes Pokémon aquatiques sont trop forts. Ah, c'était quoi déjà la chanson avec le doigt dans le cul là? Je me souviens plus. Genre si tu pètes, faut que tu pètes ça évacue, mais c'est Ouais, quoi ouais. déjà? Merde, le rythme, je sais même plus Je me avec ça. souviens plus non plus, ouais. Hmm. Alors, Elle veut se battre évidemment. Bon ben. ouais, casse-lui le crâne, hein. Merde, c'est vrai qu'il accepte. Oui, mais Oh. t'es. Mais il fait vachement moins mal, lui, tiens. Bah oui, il est pas de type C manifestement. Marest. Putain, voulez-vous changer de Pokémon? Et j'ai pas de type plante, va chier le jeu. Qu'est-ce que je peux foutre contre ça du coup? Oui. Là par contre il va faire le café. Ouais, c'était le coup de foudre. Ok, t'es balèze. Je le reconnais. Tiens, tiens voilà, le badge cascade, mes couilles Mickey ou je sais pas quoi. Et c'est pas le badge cascade. Y a-t-il des dresseurs doués à Johto? Un peu comme toi? Je vais y aller un jour, ça me fera de l'entraînement. T'aurais bien besoin, ma grande. Ouais, ce Gajoto, ils sont pas si forts que ça non plus. C'est moi, mais en fait, les plus forts ils sont dans cette région parce que nous, moi, là j'ai un rival qui est claqué par rapport au rival de gars qui était ici. Donc finalement, il y a que 3 mecs forts, ils sont dans cette région de là tout de suite, tu vois. Il y a que 3 mecs vraiment balèzes et ils sont là en fait pour l'instant. Mhm. De toute façon. Bon, bah du coup, faut retourner à la centrale, là, je suppose. Pour leur carrer de leurs pièces, mais de machine. Ouais, parce qu'en fait, dans la le gueule. gars. Attends, j'aimerais quand même tomber sur le gars là qui s'est enfui. Parce que il voulait clairement pas se reproduire avec son petit utérus, c'était qu'à de le dire. Hein. Où il est ce pélo du coup qui dit putain ouf, je l'ai échappé belle. Non, c'est comme pas le bordel. Non. Où c'est qu'il va être ce coup? Ou alors il s'est barré vraiment très loin. Où c'est qu'il est? Non, ouais, il a essayé de quitter le pays Ouais, je depuis. pense que ouais, il doit y avoir une connerie du genre. Non? Tu collectionnes les badges des arènes de Kanto. Ok. Alors, il y avait une garde balèze. Allez, du coup, oui, le cherche-objet ne se déclenche plus. Ah ouais, mais du coup, là, oui, je peux aller réparer la centrale. Ah bah oui, et d'ailleurs, je peux même y aller comme ça, normalement. Attends, quoi? Mais non, normalement. Mais pourquoi je peux pas aller... Non, me dis pas que... Ok, alors, ok, allez vous faire foutre tout ce temps que vous êtes. Mais pourquoi je peux pas y aller en volant? Ça n'a aucun sens. Non, merde, oui, je remarque si je peux le faire aussi, tu me diras, mais... Ah putain, allez tous vous faire enculer, allez tous vous faire foutre.
là, c'est le petit blanc de l'Excel. Voilà, ça c'est le son d'un mec excellé qui joue à Pokémon. Alors, stocker. Retirer. Mange les gens que tu tues, tes victimes les enterres-tu dans de la terre battue. Non, moi je mange les gens que je tue, mais je les enterre pas, du coup j'ai plus besoin parce que je les ai mangés. Tu manges même les os. T'as de sacré chicot. Quoique, si ça se trouve. J'avale avec soin chaque petit morceau de leur cadavre. Voilà. Oh, ouais, je suis plus utilitaire. Je meule les os pour en faire de la farine. Ça me permet de faire des gâteaux. Merde, oui, lui je l'avais oublié, bon. Ouais, j'ai pas eu le temps de dire ce qu'il a dit, mais d'abord Bah combat. oui, il a un secret, mes fesses, on verra bien, c'est quoi son secret de merde. Il veut nous apprendre que sucer c'est pas tromper. La centrale est de l'autre côté d'une rivière. Voilà, tu vois, je t'avais dit. Il nous Et apprend bien. des réfrigérateurs sont moins chers chez lui. Ouais. Si jus va bien, c'est Juvamine. Putain. Eh. Je vais y arriver. Moi je lui donne pas encore pour métal, je lui ai dit 40, parce qu'une fois qu'il sera niveau 40 c'est bon quand même, il va y arriver. Je pense qu'il y arrivera dans la vie. Il y arrivera dans la vie. Et c'est niveau 49 si j'ai bien vu qu'il chope aile d'acier. Pour Hermure. Au pire, si à un moment t'as la flemme, tu lui balanceras des bons becs dans la gueule. Ah oui, c'est la partie manquante de mon joli générateur. Tu l'as retrouvé. Voilà. Merci. Tiens, prends cette CT. C'était 07, c'est les canons ça. Oui. C'était 07, les canons, une technique très puissante. Elle n'est pas très précise, mais elle dépote, fais-moi confiance. Moi dans la centrale remarche. Du coup, maintenant, il y aura le train magnète qui Sauf marchera. que c'est pas ça qu'on voulait qu'il marche. Et c'était la tour radio. Ah, c'est toi, Glor, qui a réparé la centrale. Grâce à toi, j'ai pu garder mon job. Tiens, prends ça. Et bon, le coupon pour avoir la radio, pour pouvoir passer la Pokéflûte. Non, mais il faut pas le filer à la... Ah non, c'est vrai, ça marche juste dans le Pokématos. Oui, là maintenant j'ai la... Oui. Alors, Socio FM. Youpi. Chantons un peu. Ah, flûte Pokémon, voilà. Est-ce qu'il y a deux Pokémon dans cette version aussi, tiens, ou... Non, bon, tu t'entends quand tu pisses, voilà. Il a pas dit ça, mais c'est pas grave. Oui. Ouais, parce que c'est la tour de pisse, hein, tu vois. Oui, on va utiliser la foudre. Tonnerre. Tonnerre. Tu t'en souviens? Enfin, mais bon, en fait, ça y est, tout le monde veut... et sa grand-mère veut se combattre avec toi. Ça te dirait de t'entraîner avec moi? Je t'attends vers la route 34. Vas-y. Vas-y doucement avec moi, ok? T'as pas trop dans le fond, pense un peu comme si j'étais ta mère. Bon, maintenant on peut aller réveiller ce gros cul là de Ronflex.
Pascal le pêcheur. La patience, c'était la meilleure arme pour pêcher, c'est ça qu'il a dit. Hein? Putain, Ah, il a la rien patience. aimé. Bah remarque, pour pratiquer aussi un petit peu la pêche en amateur, je confirme, ouais, la patience est vraiment la meilleure arme. Parce que sinon les choses se passent généralement pas comme tu veux quand tu pêches. Tu veux dire que quand tu Ça, fais. c'est pied pêcher en écoutant la radio, c'est super pépère. Attends. On est d'accord que. Du coup, ça veut dire que si tu fais du bruit en pêchant, ça pêche. D'une certaine manière, ouais. Mmh. C'est pas, ça pêche pas de la façon la plus satisfaisante, cela dit. Hein. Merde, non, pas. J'ai pas bien vu, mais dans le doute. Oui, c'est Tentacruel, c'est bien Tentacruel. Ma radio m'a fait perdre, mais quelle excuse de merde. Bah, au combat, je sais pas, mais disons que ça va pas t'aider à choper de la poiscaille, hein, normalement. Ah, d'accord. Que dalle. Romuald, ouais. Ouais, avec un nom pareil, moi aussi je me la fermerais. Et merde, si ils ont déjà le type 6, c'est con. Ah. Mais là, oui, peut-être, on va peut-être. Oui, là, on va changer par contre, parce que là, c'est pas la même. Putain, mais juste avant que le niveau passe, mais arrêtez de me prendre pour une merde. Ouais, c'est ça, ferme bien ta gueule, Romuald. Porter des shorts dans l'air, ça pique à donf, pas cool. C'est toujours mieux que j'aime les shorts, viens me battre. Ah, tiens, Miaous. On était déjà tombé dessus en fait. Il n'y a pas de triche à Pokémon. Si. Être honnête, ça c'est chouette. Il est mignon. Oh, un peu con aussi. Ah putain, attends, faut que cette caméra parce que du coup. Voilà, parce que du coup, si je veux me mettre droit pour arrêter de me couper la circulation dans le coude. Alors, qu'est-ce que tu dis toi? Hein? T'as gagné? Non, t'as grugé, il a dit. T'as grugé. T'as triché, wesh. Oui, et pas contre toi. Je vois passé, présent, un futur, combat. Ouais. Et tu vas sans venir la douille du coup? Je l'avais prévu. T'avais prévu d'être une pauvre merde. Voilà, genre, putain, mais ils sont niveau 16, les pélos dans les herbes là. On peut pas s'entraîner à Johto, c'est de la merde. Non, pas Johto, à Kanto, bordel. Ils sont moins forts que. Voilà. Alors. Ronflex ronfle paisiblement. Non, alors. Vous faites que Pokématos. Un peu vu qu'on l'entend pas là, qu'on a coupé le son, ça se trouve en fait ça tourne pas, mais je sais pas comment ça marche en fait. Pokématos est placé près de
2, l'oreille du Ronflex. Ronflex se réveille. Ouais, après ça, on sauvegarde, du coup, Mhm. ça sera bon. Alors, Putain, il est niveau 50, l'enfoiré de sa grosse race, le gars, et... Master Ball. Non, faut déconner non plus. C'est vrai que c'est le Pokémon le plus fort de la génération, c'est presque un légendaire à ce stade. Non, allez, non, en plus j'ai exprès des balls qui sont pour capturer les Pokémon lourds, alors on va en profiter quand même, faut pas déconner. J'essaie de pas le buter, cela dit. Ah, ça va être dur, hein. Entre le level qu'il a et les pots d'air qu'il a, on va pas se mentir, mais hein. Genre, même si là je lui place ma meilleure cascade ou ce que tu veux, il va pas. Attends, morsure ça fait quoi? Putain, merde, il fait roulade l'enculé! Ah non, il a pas eu peur, il va me bousiller. Mhm. Il fait roulade le fils de... Alors, ah oui, avec le corps qu'il a en plus, ça doit être idéal. Mais alors, est-ce qu'il y en a qui est immunisé à roulade? Non, en plus, c'est ça le pire que non. C'est vrai qu'il a les restes en plus, cet espèce d'immonde bâtard, il va se soigner Ouais. tout seul. Ah oui, t'as même plus ton amplifieur pour faire poudre dodo. Étrange. Putain. Et B. Bon, au bout d'un moment, s'il est trop casse-couille, oui, claque une Master Ball, hein, au bout d'un moment. Oh, je peux faire jet de sable. Allez, ouais, comme ça. Ah. Ouais, mais il s'est niqué du coup. Attends, il s'est peut-être niqué du coup avec ça. Du coup, tu veux juste le capturer directement comme ça? Alors, c'est quoi? C'est Attends. Copain balle, hyper balle, super c'est la balle. masse ball, je crois. Oui. Tu l'as pas? Pourquoi j'en ai pas? Pourquoi j'en ai pas? J'en ai au moins une normalement. J'ai dû la bouffer pour un truc. Bon, bah, Bon, tant pis, hyper balle. Bon, bah, tant pis, hyper balle, utilisé. Bon, attends, en fait, faut l'attaquer parce que c'est pas les trucs pour lourd, ça multiplie de ouf, mais là. Attends. Attends, quand même, j'ai de sable, tiens, Tico, il a cherché pendant qu'il dort. Il l'a bien cherché. Mais que ça roulade de merde là. Ouais. C'est bon, tu as maxé sa perte de stats. Putain, ça va être laborieux. Ouais. Puis il s'est endormi, ce gros génie. Attaque. Attends, est-ce que ça fait pas plus mal metteur dans cette clé bien précis? Non, pas du tout. Absolument pas. Putain, non, si là il faut lui faire mal quand même. Allez, laisse-toi tenter par le pouvoir des Master Balls infinis. Faut quand même lui faire mal là. Allez. Et en gros, quand tous tes Pokémon seront morts à part le dernier, là, claque Master Ball pour en finir. Mais genre, mais une chance sur combien il avait de faire ça là? Bonjour, je suis la sacro-sainte RNG. Allez. C'était sûr. Mais maintenant qu'il a moins de défense, c'est devenu jouable. Tu vois où je veux en venir? Parce que grâce à Éclatroc, je lui ai baissé sa défense. Bon, par contre, le fait qu'il se réveille dès le premier tour, un peu, va te faire foutre, quoi. Bon, attends, j'essaie quand même, là, parce que... Putain, j'y ai cru. Le bien, c'est que là, tu risques de le tuer avec vol.
Bon, oui, là, il a plus assez de... Au pire, je fais météore ou pic-pic, hein, il peut pas... voilà, quoi. Ah, mais il a déjà plus de repos? Faut croire. Ou sinon, c'est juste qu'il te fan pour l'instant, en faisant croire que. Ah, ça Ah, m'aurait si, c'est étonné, quand même. Oui, ça m'aurait étonné, quand même. Attaque. Ben, vol, du coup, parce que là, du coup, je peux y aller. Mais d'où j'ai raté un ronflet qui dort, bordel! Non, mais... Ah, il s'est réveillé déjà. Bon, voilà, allez. Dors, par contre, là, tu y restes. Mais d'où il se réveille aussi facilement? Ah, Il se d'accord, réendort. Putain, mais quel con! Il est infernal, ça va pas! T'es vraiment sûr que tu veux pas de Master Ball là? T'es sûr? Avec toutes les hyperboles que j'ai, je vais y arriver! Non mais je Faut te parle arrêter. pas de consommation, je te parle de temps perdu moi. Mais non, c'est pas du temps perdu, regarde, on est en émulateur accéléré! Ouais, bah... 4 fois moins, ça reste quand même du temps perdu, hein. T'auras beau le diviser autant que tu veux, ça reste du temps perdu mon gars. Non, c'était pour être sûr que Meteor faisait toujours pas autant de... Ok. C'est pour être sûr de pas faire de conneries, en fait. Et boum! Il se réveille déjà, l'enfoiré. Ah merde, j'ai plus de... Au pic! Mais quelle espèce de salopard! Mais quel immonde sac à... Mais en plus avec les restes ça va être infernal parce qu'il va se soigner quand même Oh, tout seul. mais tant mieux quelque part, parce que ça nous empêche de, tu vois. Putain merde, il a réussi à s'appeler sa roulade de la con là. Putain de... Il est encore repos? Je crois qu'en fait les Pokémon adverses sont pas limités. en Si, termes de oh je te consommation. promets que si. Sinon il en a attaqué vachement plus de 5 là. Ah mais non, il en a 10. C'est le cas. Il en a peut-être même plus à l'époque, c'était peut-être même considéré comme moins fumé. Du coup il y en avait peut-être plus, c'est après qu'on s'est aperçu que c'était complètement fumé de faire repos et... Bon là quand même, il y a peut-être un moment où ça va passer. Voilà, on l'a eu, tu vois, c'était pas compliqué. Alors, faudra revérifier combien de temps ça t'a pris de capturer juste ce gros 8 tas. minutes. Tu veux que je te fasse une turlute pour célébrer ça, peut-être? 8 minutes, ce qui veut dire qu'en temps normal, ça aurait pris quoi? Ah oui, là, ah, Une j'ai- demi-heure! Littéralement! Félicitations! Mon couillon! Il est fier de lui en plus, ce pignou. J'en reviens pas. Mais quoi, je t'ai dit, l'émulateur accéléré 8 minutes, c'est bon, on était large. Ouais, c'est Mais ça. nous, un ronflex. Mais bien sûr que j'ai donné un son à un ronflex. Continue de te mentir, vas-y. Alors, nanar, do. Putain. Salope. Ah mais c'est vrai que normalement quand on met avec un nom on sort de la vitesse, mais c'est pas grave, voilà. Il reste plus qu'une lettre donc on va y arriver. Nanardo, voilà. Et d'envoyer dans le PC de Léo. Est-ce qu'on s'en sert contre Red, limite vu que c'est le meilleur Pokémon de la génération? On verra bien, tiens. C'est vrai qu'en tout cas, en termes de niveau, il est déjà... Ouais, pas mal du tout, oui. Mhm. Il a pas besoin d'être entraîné. Bah l'avantage du moment, j'ai pas besoin de me le trimballer. Bon, ah si, il faut que je récupère ses restes. Faut que je récupère ses restes. Mhm. Bon en fait on peut s'arrêter là, au pire ça je peux faire la même parce que là c'est bon, il est 50, on va y arriver. Salouche! Ciao, ciao!